aventura, una nueva cacería con mi amigo Leonardo. Empezamos a comprar un poquito de cocaína al súper, algo de echarle al buche, algo para relajar igual. Aquí vamos, camino al coto prohibido, con musiquita. Seguimos la aventura. De este coto, bueno, está muy lejos, está más o menos como unas 3 o 4 horas de Laja, creo, por lo que vengo calculando, pero todavía me falta llegar, así que yo creo que debe faltar una media hora más de camino. El video se va a ver cortado porque voy haciendo pausa en el video. Esto queda para el lado de más o menos casi Talca. Ya está conversado con la persona dueña del previo. Llegó. Miren, aquí está el caballo. Con esto el caballero recorre el fondo. Se escuchan los pájaros para allá abajo. ¡Aló! Aquí estamos. Ya está de aquí. Y el dueño del fondo. Tenemos la autorización ya del dueño del fondo, voy a dejar. Ahí está el dueño del fondo. Está tomando desayuno. ¿Lo ves? Está tomando desayuno, caballero. Tenemos el visto bueno del dueño del fondo. Vamos a ir a sacar leche a las vacas primero. Trae las vacas para allá. Sí. Buenos días, caballero. Buenos días. ¿La autoriza a cazar en su fondo? Sí. Ya, no, Si no quede, no hay ni. ya se escucha entre ellos. Bueno, está prohibido esa cuestión, mejor no. ¿Se siente para allá? Si yo lo escucho. Si pasaron como 2 zorzales ahí. Mira, ¿sí? Es que canta. Allá está chicharreando, ¿no? Aquí. A mí dieron un lavón para las tomas, pero ya ahí vamos a ver qué se puede hacer. Estaba salió oscuro. Sí. Aquí estamos en una nueva jornada de cacería. Vamos a ver cómo nos va. Tenemos harto terreno por recorrer, así que yo creo que además podemos cazar algo. Andamos con el P35, un buen rifle. Vamos a ver si cazamos algunos zorzalitos, porque eso es lo que más andan. No he visto otros pajaritos, solamente zorzal. Ahí andamos con la mamalona, la amarilla, la CF. La vamos a dejar ahí. Nosotros nos vamos a ir. Allá hay un zorzalito, no sé si se alcanzará a ver. No tengo cámara de acercamiento, así que
No les puedo mostrar ese espectáculo. I like how you. I like how you. Oh, seco. Seco. Seco, que no lo grabé. Lo grabé. Ya voy buscando. Ahí sí. Ahí sí. No lo veía. A 3 metros. I like how you. Like how you.